Easy ako. Tama na exit lag ng puta. 60 ping. Alam ko yun ka. Madami MR. Pwede. Andyan na, ano, France. Andyan na, France. Gago. France. Nakapasok Nakabang na dyan, France. MR dalawa ha. Sige. Ayun na kayo. Oh, wow. MR dalawa sure. Ano yun? Born again yun ah. Oh, Okay, nag-record na naman. Kukuha yan MR ulit. Kukuha yung MR yan. Bigay mo, bigay. Paano? Bomba natin, bomba. Fire in the hole! Sino na wala? Wala ako, wait lang. Ay, ba? Tatlo MR, tatlo MR. Remar. Tatlo. Kanan. Set. Paano lang? Go nyo na. Huwag natin bigay MR ko. Global risk win. CR, nasa CR, isa. Remar, bigay. Bigay nila. Yung MR pa. Isa. Akin yung tuwa ko. Open na. Nag-great work kayo. Kung may MR pa. Flash bomb. Kaliwa MR. LR pa. LR. Remar. Lakar. Shatter. Shatter daw, shatter. Diyak. Shutter. Gumana yung Shatter. Missile lang, missile. Patay. Shatter. Shatter isa. Patay Missing. na yung shatter. Parang may narinig ako dito. Ito, likod natin. Web. Sabi na eh. Nag-LR. Wala dito yan. Ay, o nga pala. Nagpas ata. Ayun. Patayin. Ayun, patay mo. Ay, sorry. One. Nice one. Wala yung malupit eh. Malupit. Skilled eh. Lupit. Malupit. Remar, huwag natin bigay. Kaliwa kanan. May ano. May kanan pala. CR. Tapos shatter. Ano second may dalawa. Aray ko. One. Bumbo lang pa rin. Mid one. Eh, isa, nakabang lang. Sa pa LR ah. LR. Dalawa. Shatter pa. LR. May CR. Forward. CR. May CR Four pa. dealer. Tayo isa. Saka na si Tope. Tope! Oy! Tagal naman yan. Wala pa. Fire in the hole. Forward. Jagan mid. Gago. Kanan mo. Eh, gilid pala. Kanan pala, gagi. Yung aram yan. Tope. MR. 15. BB. Malipit. Pero naka-HK ang putik ang ingay. Piso si boss. LR. Dami ka tatlo eh, apat. Flash bomb. Ang ina, puro lang. Sana. CR lang CR isa. MR pa. Dalawa nakabang. Andyan Second na. mid isa. Second mid isa. May isa pa isa. Dito na naman ako. Pass. Nasa pass na yung second mid. DR. Alam si Portal. Go mo. Eh, isa. Ano dun? Paano Last na. Base na, base. Ayaw mo Piso yan, piso. 85. Piso rin siya. Busy ako pre, wait lang. Ito rin ako eh. Bomb has been planted at A site.
Hey, Flash bomb. dami siyat. Iba talaga si ano, Stickman. Big man. Forward, Emma. Forward, Emma. Fire in the hole. Kanan. Balik sa akin yung bomba. Ano sa gilid pala? Ayun kasi bomba niya, Emar. Kailangan. Bomba niyo, Emma. Double kill. Double kill. After, Uy! Gag! Yan. Kala ko sino. Slat. Abang. Ang kapalag nyo. Ay, madami. Bang madami. Ang ino, marang yung ano. Emar. Kaya katabi. nila. Aray, ano na? Huwag natin bigay yan, pre. Ano natin yan, pre? Bombahan natin. Bomba lang. Kaliwa kanan. Yung baliwa kanan ng bomba, anong Emma? Bombahan natin. Donate pala. Tara, pre. Bombahan natin, pre. Wala akong makuha eh. Tara, kuha. Kuha yung malapit. Yung malapit dapat ang kukuha niya. Bomba. Fire in the hole. Fire in the hole. Control lang natin lahat. Flash ako. Flash ako. Ina mo, meron. Dalawa A. Flash bomb. Dalawa A, pwede B, pre. Pwede B. Baba. Uy, baba. Ilan. Kamisay. Vent. Bent. Tong ini. Bent lang, Apa, midol. Wala. Shatter. Kaliwa. Global risk win. Yan, ang dami. Okay lang. Bomba lang. Bomba lang natin. Emar pa. Emar pa. Oh, 5v4. Pwede B. C4, huwag niya nang dapat. Huwag niya iiwan. Papasawa ang papasok ko. Dalawa dyan, Michel, ah. Dalawa. Shatter pa siya. Shutter shot. Diar. Tier. May malapit ko eh. Bombahan nyo. Fire in the hole. Emar kaliwa. Mid. Pass. Tayo. Mid, truck. Sabi pa ako. Walas. Support lane lang. Tara, pre. Pupurgahan tayo. Fire in the hole. Fire. Uy, baba nyo. Pass. Matay pass. Dalawa wood. Pwede B. Kanan. Shatter na, dalawa. Kanan lang. Patay niya yung kanan. Hello. Kill. Ano dyan pa isa? Kaliwa mo. Ultra kill. Yan yung piso. Tayo na. Uy! Uy! Kami na! Kalim gago! Patay niyo si Ang. Sige. Tumatawid dyan si Ang. Tumatawid dyan si Ang. Sige. Kami mo ano. Patay niyo, Second. tumatawid. Ako baba. Patay. May nakatawid isa. Emar. Outer pa. Ilang. Tumawid ng wood. Woods lang. Woods ang dyan. Outer pa. Triangle. Triangle na. Nag-aaral. Emar to. Ay, Martol yun.
Huwag kayo maro. Wala na. Lalayo Wala. ko. Huwag na. Wag na. Tatawid ah. Alis ako dyan. Pas ako. Nakatawid isa. Isang tawid ah. Baka may Lang mag-bend. yan. Ako na. Hindi ako magbe-bend. Tututuhan ko. Bent natin ah. Hindi na ako tututuhan. Akit ka kaya akin. Gago. Hindi pa bend. Dalawa pas. Elar. Pas. Bend pa lang. Dalawa pas. Eh na? Oo. Pas na tol. Wala na. Tuloy pilot. Pausa. Ay, dagat. Guys, isa natin. Ay, dagat ako. Tawid. Wala pa. Meron. Meron daw. Marami ah. Marami tawid. Eh, tangina. May nakatawid pa isa woods ah. Pas. Pumapaward pas. Lalabas. Ay, pas. Elar ka lang. Ilar lang tayo. Ano ba? Chris, baka ma-bem tayo ah. Sige. Ano ako. Gate. Oo, tapin niyo ba yung word mo? Nag-mid. Walang outer kid. Eh, bent. Isang Patay. bent. Patay Isang pas, bent, patay. Isang bent yung kid. Abangan nyo na lang. Sir. Baka tumuli. Yung kid na nasa bent lang kasi. Patay na yung kid. Patay diba? May isang wood Oh, ka. patay ko. Yung ano tayo. Kalma. May nakatawid woods ah. May nakatawid isa. Ay na ako tol, iniwan ko na CR. Baka yung bed tumuloy. Okay Ito, na. luwag na. Ilan? Isa lang. Isa lang. Sa kanya sito. Sabi ako, pag kayo maro ko kaya. Malayo ako. Huwag muna. Sabi tayo daw. Tawid isa. May nakatawid ah. May nakatawid. Marami Franz ah. Marami dyan Franz. Focus ka woods. Ano ko isa. May MR, dalawa. Sa woods, ang dami. Tol, ano yun? Agi, bent. Uy, gago, baba pa. Patay. Pay na yan. Wala MR. Wood siya ako tol. Alis nga, outer. Baka mag-set ng LR pass mo kaya ako ah. Outer lang tol. Outer lang. I've been waiting for this moment. Pag walang A, pag walang tatawid, expect red nyo na yan. Dami natin dito ko isa. Sige, para matik lang. Tawid. Wala, walang tawid tol. Meron tawid isa. Bumalik. Paano nga ito Elar? Gagi. Woods. Meron bent. Pas. Event. Meron. Okay na. Fire in the hole! Wait lang. Puting. Wait lang. Sige, nakatutok din ako sa pas. Meron pas. Di ka siya. Wait. Kailangan ng bangko. May pas. Puta. MR. Nagpa-MR. Ela ka lang. Baka tumuloy ng ano ah. Mid. Ng paano mo, bed. Okay, ano ko na. Pa LR pass. Wala MR. Gulas. Temat. All na. Ay, Kalma lang. kuha na. Sabog ako, gagi. Long tawid tol. Kaliwa tape.
Yan ah. Mid Outer, pa, outer. mid pa, mid pa, mid pa, Outer, pre. outer. Mid pa. Mid pa. 2v3, 2v3. Isa, outer isa lang. Outer to isa. Outer, lang, nag-outer outer na, lang. nag-out. Tapos, gate ata. Eh, Ares. Kita. Yung links, tang. Naku. Cute. Crack, Mid crack, isa, Ares, mid, Ares, mid, Ares. crack, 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 crack. Crack, crack. Arctic pen. Arctic Genji. Arctic yan ah. Pass. Wait lang. Mid wall, mid wall. Mid wall. Midwall. Pa, Wala pa, na. rinig. Pa-MR. Ayun o, Nag-MR. MR na. Rinig ka. Open ka sa pasa. Minus 34 ko. Naririnig yung paa mo. Pagka to pistol. Minus 34 ko. May bakas kayo dyan? Allows. 60 ko. Oh, piso tol, pistol. Ay, sino ba yan? Gio? Oo. Hindi. Ay, hindi. Pistol mo na lang. Bomb Ay, is ay, on ay, way. Ayun na. Bomb on site A. Mission Sige. failed. Umangat. Black Angat yan win, pag win. mag-isa lang. Sayang yung ano, MR natin. Tawid. Meron? May nag-vent isa. Basag si Otis. May nakapasok ng vent. Patay. Oh, siya. Ano Uy, yung LR na, dalawa. Dalawa pa. pass. Tatlo LR. Pass forward pass ha. Kanan mo, Justin. Kanan. Uy, baba outer pa. Isa na. Pasok, DR. LR. DR. Wala ka. Ilang. Last. Kayo kami dyan. Kaya. Arctic yan ah. Lugi sa buhok. Gago. Gago. Nabangan ako. Lugi sa Ina mo. buhok. Gago. Tara, tribay tayo. Lugi sa book. Ay, ina mo pa. Dami kasing Arctic. Tignan mo. Walang tawid. Kunin niyo yung luwag. Meron ng vent ha. May nakapag-vent. Ako natututok ng bench mo. Uulit ka pa. Kuha na outer o MR pass na lang yan. May nakapag-vent Laga, ha. pass na lang yan. Sige, natututok ako ng bench. Uy, LR. Sakay nakatingin. Tanginang yan. Ema. LR last. LR. Dalawa. LR to F. Gago. LR to F. Sipaw sa atin, Ema ka. LR kanan tapos 2 pa. Tol, ano nyo lang, disiplina. Lakad Ano? na isa, pa MR. Kanan. Yun o, tuwet mo. Gilid. Fire in the hole. Naninigas na dila ni Pan. May nakatingin naman sa iba eh. Gago. Tawid. Pili ko crosser niya. Delay ako. Hindi ko alam. Daming Ema ka, madami. Ayun yung moves, tol. Outer. Tol, ba? Fire in the hole. Kawan nyo ba? Bench mo ako. Mid. Tangina ba't Pero nga ganun? ako. Hindi, okay na. Ito na, outer. Oh. Tanginang. Stuck mo ka. LR Yawan, pa. 29. Yan, no? LR kanan. Passage. Dalawa. May passage. LR 2 Dalawa. MR na ito, pe. Meron na MR. Outer. Outer. DR. Outer last. Outer. Oh, baka Oh, mag-play last hit. naman. Sige, dyan ka lang, friend. Kaya si Mags na. Nagbebenta na. Nasa mid last scene yan. Kanina. Ito, LR. LR na. 2F.
MR pre, MR, samahan nyo ko. Dami, Easy lies. Bago Woods talaga, pa second mid, pa CR. Shatter. Shatter. Tas second mid. Gago ka, sipol dito, sipol outer, oy, sipol outer. Woods, dalawa, pumapasok na. Isa pa, Gagi. kanan. Kapatid, Tin! Luwag. Isa pa. Uy, isa pa. Woods. Door, Woods. Outer. Kinuha na C4. Gate. May sinitol. Ay, no. Mali ako dun ah. Gago nililigo mo yung post. Wala ako, mag-wood. Tawid pre. Tawid. Sana. Meron ka Outer, kayo. outer. Please. Gago, pass. Isa. Tangin na, bobo ko. Mid wall lang. Sipol outer pre. Pero kunin natin yung disiplina. Kill. Disiplina na lang. Guide. Outer. Ultra kill. MR. Uy, dalawa LR. Dalawa ilang daw, dalawa. C4 outer. Piso si Mags. 91 bawas. Papunta. 7 na lang yan. Dalawa na lang kayo ah. Web yung si Mags ha. C4 outer sa atin to. Mid. Pass. Kaya. MR na gamer. O, piso na lang. Piso last. Tara kan, punta ko dyan kan. Triangle ako kan. Sige. Ares ako natin. Ganda. Dikit. Hindi ako mag-gamer pre. Kahit malapit ko yun. Uy, Justin. Sumagaw mo. Isa. Pillar pa sa pre. Pillar pa sa. Hindi akin pass niyo. Diyan pa. Patay isa. Lamang tao to lang. Ano, piso ang. Wag na. Lamang. Tol, yun na. Diyan na LR na. LR. Dalawa pa. Yung passage ko. Meron na LR. LR pa. Yun, meron pa LR. Piso yan si boss. Sa LR. Basta lang ako ah. Yun oh. Patay. Lakir box 4 box. Piso daw yun. Piso. LR box. Patway. Nagdan. Dalawa na, babato if isa, babato if isa. Baba. Babato if. Planting. Antay ka kampi. Bilis kilos, sino to? Ay, wala ka pa. Lu! Tirat pa kay. Bawas Arctic tol. Bawas Arctic. Ulay, sinap. Ila. Wala mo bro. Ay kayo. Daming B. Nang punta na ako. Tawid Jen. Tawid. Marami ata tawid tol. Magsi-CR na. Second mid tol. Magsi-second mid. Bumaba ako. Lower woods na. Ganun tao tol oh. Disiplina Tako na tol. di, Emma. Disiplina. Uy. Tangina kasing yan. Dalawa. LR. Gago tol. Wag ka sumabay sa akin. Pares lang. LR dalawa. Wala ka na si boss. Twep. Piso si Ina. Angatan. Tuwep. Tuwep lang tol, tuwep lang. Ayan. Nagagalaw-galaw. Isa ka bang? Nice. Umawi ka rin. Nagkit sa akin. Leto lang. Di alam tawid gago. Wala. Baka maglakar kasi. Outer ah. Baka May outer mag-gamer. na. Buka mag-LR pass. Sige, kumang ko na to. Baka mag-LR po. Tama ko. Angatan nyo kayo luwag. Angatan nyo. Dito na ako. Mga tol, Middle. maluwag tol.
Patay na si boss. Saan na? May nag-vent ha, may nag-vent, may nag-vent. Malma, lamang tao. Baka Oh, ako, Ben, baka isa ako, rin, baka Ben, ako. isa rin. Ay na. Kalma, uy, kalma. May Ben. Oh, may Ben, isa. Hindi, lumabas, lumabas dito. Ito na, sa akin ah. Lumabas dito. Sa akin. Outer, outer, outer. Uy, gago, may ina pala, gago, may ina, uy. Saan na? May Ano, nag-PM na. gago? Missile na. Pahi ka na, uy. Babayin Nasa natin. LR. Tara, babayin natin. Fire in Isa the lang yun, hole! tas may woods pa. Patay mo natin Dalawa, tong woods. dalawa na ata. Magpapahi na, Ben. magpapahi na. Wala na yun. Vent pa, baka may Ayun. nag-vent pa. Oh, Ito tayo, ito pa, isa pa. luwag pa. Isa pa. Nice one. Saan last? Luwag Saan? na. Baka luwag, uy. Luwag na, luwag, Luwag, luwag. Baba na. Backstairs. Tara, pahin mo ako, pahin. Nice one. Flash bomb! Lalo. Gandang tutok ko dun ah.